Acompáñame a realizar el cambio del posapié a mi motocicleta FT150. Comenzaremos retirando los 4 tornillos que se encuentran debajo del motor. Una vez retirados, el posapié estará suelto. Y para poder retirarlo sin quitar el escape, solamente lo recorreremos a la parte delgada del tubo y lo deslizaremos al frente del motor, por donde puede salir con facilidad. Una vez retirados, introducimos el nuevo y hacemos lo mismo pero a la inversa. Ponemos los 4 tornillos y los apretamos con una matraca con un dado de 13 milímetros. Y por último pondremos la pata lateral con ayuda de un dado 14 milímetros con su respectiva tuerca, apoyándonos con una llave o perica. Listo, ya quedó instalado.